Chegl è Tumasch, el è ena pitschna locomotiva da manevrar. Cun sias rodas pitschnas, cun en chamegn, en boiler plat ed en pitschen char da carvun. Tot è gartagea en po pitschen. Minchatant el mecta marveglious il pitschen Tumasch e surtot losch. El paregia ils chars per igl important tren d'express avant ch'el sa metta sen viadi. E cura ch'il tren grond turna a chesa, stompla Tumasch ils chars vegls d'en man per chi la locomotiva gronda Gordi Express possa eir el deposit a pussar. Tumasch è persvadia chi nign otra locomotiva sen igl antier mond ho tant da far scu el. He, Gordi Express, cloma el minchatant alla pi gronda e ferma locomotiva a vapor. Te pudessas eneda mussar tia forza e per midar giu luvrar eneda scu ia. In bel di el Gordi Express, chi sa numness d'uriund Gordi Fadri Eduard Maria Mulegn, turnò stanchel da seis lung viadi. El veva giò serrò ils îgls e leva durmeir, co passa Tumasch e cloma: He, Gordi Express, at manchi la vapor, varda ineda me, a chegl ins dei luvrar. Angal spetga, painsa Gordi Express e fo ina tscheira panzerousa. L'otra duman era Tumasch nia cun mec da retard. El ho gia en nosch semi. Il fil leva betg arder e la gliout spitgiva giò dad ei el perron sen ils chars per muntar. En Tumasch durmantò e cumparia il davos mument. Oz el nosch, oz el nosch, barblottesch'el. He, movet, cloma il Gordi Express, chi spitgiva giò sil binari dasperas sen ils chars. Fo te enavant, dei Tumasch. Uss era la maseira plagna e Gordi Express fo en plan. El ho fatg uscheia. Bler pi spert che schigliò als a pandia ved ils chars. Muntè ün po spert, ho'l tschivlò. Tot ei aschi spert ch'ils luvrants han betg gia peda da pender giu Tumasch ed ussa era la grond'ora da Gordi Express rivada. He, ve anavant, cloma Gordi Express anavos. Ed el saveva chi quella spertezza era bler mengia gronda per ina pitschna locomotiva da manevrar. Fermat, betg spert, cloma Tumasch. Oss emprendas ti neda tge chi vot dir luvrar, di Gordi Express. El sa metta avant la fatscha desperada da Tumasch. Na, schi spert è Tumasch an sia veta anc mai ia. Las rodas eran chodas, ainten il tang buglivi e tiers tots sa turpageva Tumasch. Uscheia vogl sch'ins zacca. Finalmaintg ena fermada, Tumasch ò tamia ch'el na surveiva betg. Ans ho pandia giu el ed uscheia sa niva el er avant. Il pi gugent fiss el sto sen la platta girabla e mai ple turno anavos el deposit. El saveva s'imaginar scu ch'el niva snaragea. So, Tumaschin, sast ussa tge che vot dir luvrar, dei Gordi Express. Pff, dei Tumasch, e quel ins po al chapeir, scu ch'ins vot. En tot cas dovra lo sen detg got ava. Cun grond quito val cunter chesa, cun rodas chodas e ferms propists. Mai plei vigl esser garmadi cun Gordi Express.